Gözäl eni günü karşılêêr sizinnän birliktä, saygılı siiredicilär. Günün sırasında bizi bekleer eni buluşmalar. Biz dä programalarımızda sizi tanıştırêrız musaafirlärlän, insannarlan, kim bizi meraklandırêr kendi zanaatlarınnan. İsteerim teklif edeyim sizi, gidelim Valkaneş kasabasına. Orada kurulu hem çalışêr muzey, var türlü zallar, angıların eksponatları açıklêêr bizä istoriyamızı hem kulturamızı. Helal o insannara, angıları yıllarca toplêêrlar o tedarlıkları, angılar kalêrlar bizä, kaldılar bizä dedelerimizdän, geçän asirlerdän. Biz danıştık Valkaneş kasabanın muzeyinä, sizi dä teklif ederiz. Görelim, ne acaba var o zallarda. Bizä bir ekskursiya yapacek muzeyin başı Vasiliy Malçev. Biz bulunêrız te bizim muzeyimizdä. Muzeyimizdä var dört oda. Te biz bulunêrız o odaların birisindä. Etnografiya odası. Elbetki, kendi laf ta bizä gösterer. Ani bu, şindi kim bilmeer, bän söleyim ki, etnografikos, iki laf ta grek dilindän gelmä. Etnos o halk, a grafikos o da yazma sayılı, halka aaraştırma bir bilim. Demäk, burada bulunêr eksponatlar, ani baalı kär halklan. Te onnar ne kullanêrlar gün-gündän, yaşaması nesoy insanın geçer. Burada var türlüm-bürlüm, nestä eksponatlar. Söleyim sizä ki, burada bizdä, çünkü Valkaneş bir vakıtlar bizä girärdi çok moldovan küüyleri dä. Te o Purt boyundan küülär, onnar girärdi bizim rayona. Şindi onnar bulunêr, elbetki, Kaul rayonunda. Da onuştan bizdä burada var eksponatlar diil sade bizdän, ani kär gagauzlardan bizdän olsa, ama var moldovannardan da, sora burada vardı bir vakıtlar bir tek bir ukrain küüyü, o şindi yok, kartada siz onu bulamayacınız. Ama 60-ıncı yıllarda o taa vardı. O greçen küüyü, orada ukrainnär yaşardı. Onnardan da nesä var kimi işlär. Peşkirlär, nestelär sayılı, nesä var onnardan da. Bulgarlardan bizdä taa az var. Da Valkaneştä yaşêêr bulgarlar da, bizdä taa çok bulgarlar Kayrakliya küüyündän, Kayraklıdan. Neçin ki bir vakıtlar, taa 50-nci yıllar, Kayraklı küüyü girärdi bizim rayona. Şindi bizdä, elbetki, bu odada en büük payı kaplêêr te bu düzen. Siz kendiniz dä bilersiniz ki, düzen bizdä vardı evellär herbir evdä. Çünkü düzensiz yaşamak zordu. Zordu. Çünkü te gençlär hiç bilmeerlär, te şindi bizdä var magazinnär, ne istärsän canın var nicä alasın. Ruba mı, ölä ruba, bilä ruba. O vakıtlar bunnar yoktu. Da onuştan insannar kendileri dokuyardılar. Da sora te düzendä diil sade pala, çoyusu te bizdä biler, ani pala, kilim dokuyardılar, diil. Vardı maasuz material dokuyardılar, ani onnarı sora kesmää da ruba dikmää. Da genä anılmış te deyelim, te şindi biz te aaraştırêrız, te çok vakıt aarêêrız, çok yazık, ani bulamêêrız, anılmış kuşaa, kuşak, ani te kırmızı kuşak evellär herbir adamda vardı. Neçin tutardı adamın güüdesini, ölä islää tutardı onu, hem brakmardı, ani suuklama girsin içinä. Çünkü adamnar bütün gün işlärdilär. O diil nesoy şindi. Bizdä şindi yaşamak, raatlık. Nesoy rahmetli anam deyärdi, yaşêêrsınız nesoy rayda. Da te, deyelim, angı tarafa bakalım, şindi neredän alınalım? Te en evelki köşä bizdä te bu. Te bu te. Burada var ölä işlär, eksponatlar, ani onnar sade muzeylerdä var. Te deyelim, te bu bakırlar, onnar siz bir erdä bulamayacınız, hiçbir evdä, hiçbir tavanda, herbir sarayda. Onnar sade muzeylerdä, hem diil herbir muzeydä dä. Çünkü tam bu bakırlarlan bizim dedelär Balkannardan geldilär. Bu Balkan bir nestesi, kabı. Çünkü burada, Basarabiyada bilä işlär yoktu. Onuştan da onnar burada yavaş-yavaş kaybeldilär. Zerä o da demir, o da yıpranêr. Onnar vardı türlü-türlü, te görersiniz, burada bir büüceräk bakır, burası taa küçüräk, taa küçüräk. Biz kendimiz dä annêêrız taa küçüräk. Burada sucaaz ısıdardılar, taa hızlı kaynasın diye. Sora burada, te bu taa büüktä, ne su imeklär yapardılar. Demäk, bu bakırlar bir anmak Balkannar için. Bizim ana vatanımız için, sayılı neredän biz geldik, te çoyusu taa büünkü günä kadar bilmeerlär, ani hepsi gagauzlar, elbetki bulgarlar da, Bulgariyadan kopma. Orası bizim ana memleket, ana topraamız oradan. Sora elbetki burada yaşayaraktan artık burası bizim ana toprak oldu, bizim boylar. Çünkü biz burada duuduk, biz burada büüdük. Te bölä. Te burada, te bu düzenin yanında var türlü tertiplär, ani bu bizä gösterer, çünkü bilersiniz, ani düzendä taa çok yapaadan, te bu te yapaada, te bu diil ölä sıradan yapaa. Bu çok evelki yapaa. Bu yapaayı bizä getirdi bir insan, o artık raamet oldu. Nestä, diil o kadar çoktan. O artık yaşlıydı da onun, nestä, onun manisinin çeyizindän. Demäk, bu yapaa 100 yıldan çok. Biz kär düşünärdik, deerdik, kolay da bir aparat, ani yapsın, kontrolünü yapsın da, ani göstersin, ne o vakıtlar koyunnar iyärdilär, nasıl o otçaazlar, nestä. Da te bu yapaadan ne su işlemelär, te siz görersiniz kendiniz. Çeşitli-çeşitli burada var bizdä eksponatlar. Da gösterer. Bence sölemää, burada toplu bizdä hepsi, ne lääzım dokumak için, sayılı yapaa işletmesi için. Sora taa bir köşe bizdä var. Bence sölemää, te bu çölmeklär. Çölmeklär, çünkü o zaman, o vakıtlar ne plastmasa bän sölemeyim dä, te alalım demirdän dä. Demirdän dä kaplar pek o kadar yoktu. Taa çok insannarda te sarı topraktan yapılma çölmek, te bizdä var çanak ta, başka işlär dä vardı, ölä zanaat ta, çölmekçi. Çölmekçi, te büünkü gündä taa bizdä var ölä bir soy, ani onnara ölä dä deerlär, çölmekçi, onnar ölä dä geçer. Demäk, bu bizä gösterer, ki burada da vardı ustalar, kim yapardı o vakıtlar çölmekleri hem başka işleri. Te aaçlan, aaç da vardı, ama taa az vardı. Çünkü burada, kendiniz bilersiniz, Bucak bölgesi, kır bölgesi, taa çok hayvancılık için yapma, sayılı hayvannarı otlatmak, bakmak onnarı, büütmäk. Da çat-pat bizdä bulunêr. Te deyelim, burada iki var amur teknesi. Amur teknesi, şindiki uşaklar onnarı bilmeerlär. Da açan gelerlär ekskursiyalar, bän kimär kerä maus koyêrım onnara soruş, deerim, ani uşaklar, söleyiniz, ne iş bu, ne soy düşünersiniz? Deer, başlêêrlar, nestä, çamaşır yıkamaa. Deerim, yok, diil çamaşır yıkamaa. Deerim, bu amur teknesi. Da başlêêrım onnara annatmaa, ne soy hazırlardılar. Nu, burada iki tekne var. O da bizä gösterer, ani birisi taa küçüräk, ani, deyelim, beki aylä küçücüktü, bir-iki kişi, bir-iki can vardı. Bu taa büük, taa kalabalık. Sora var burada türlü demirdän kaplar. Te o gösterer, te sini orada. Hem çok meraklı orada var, görersiniz, te orada iki susak. Susakların yanında var bir kofe içmäk için bir kap, kaynatmak için. O bizä gösterer, ani gagauzlar kofe kulturasını bilärdilär. Biz burada onu kaybettik, Basarabiyada. Çünkü burada kofe yoktu, onu pek bilmärdilär. Ama Bulgariyada, büünkü gündä gidin siz Bulgariyada, orada her köşedä kofe, o su erinä içerlär. Bakarsak şindi bu odanın başka köşesini, biz göreriz orada ütüleri. Onnar evelki ütü gibi, ama doorusu söleyim, bu ütüleri taa bizim analar kullanardılar. Te 50-ci yıllarda onnar taa kullanmaktaydılar. Çünkü te bu elektrik ütülär bizä geldi 60-ıncı yıllarda. Te bunu da isteerim bilsin bizim insannar. O da herkezdä yoktu. Herkezdä yoktu. Da onnar var türlü çeşit. Ölä dä istärsän, bölä dä istärsän. Ama en evelki ütü, sizä göstereyim, te bu ütü. O dökmä, bütün. Hem onu, ani ısıtmaa deyni, onu lääzımdı çok tutmaa plita üstündä, ocak üstündä. Hem olmaa pek kuşku, ani rubayı yakmamaa. En evelki ütü te bu te. Bölä ütülär bän pek görmedim dä. Te bän benim kollegalarıma açan uurêrım, ani onnarın muzeylerinä. Bän bölä pek görmedim. Kär söleyämeyecäm, kaç yıllık o lääzım, 100 yıldan çok lääzım olsun o mutlak. Çünkü te bölä ütülär, te büünkü gündä dä, te bunnar te, te deyelim, ani bän biraz öncä annattım. Te bunnar taa şindi dä var. İnsannar kimär kerä yaklaşêrlar, te var evelki ütü, neysä getireyim, getirmeyim. Bunnar başka muzeylerdä dä var, osa ölä büük problema diil. Şindiki gündä onnar taa bulunêr. Da, azalêr, ama taa var. Hem, elbetki, bir önemli er bizim bu odada alêr te bu sofra. Sofra, çünkü gagauz kulturasında o çok önemli bir tertip. Bu sofrada toplanardı bütün aylä ilerlerdän toplanardı. Hem onda vardı türlü-türlü. Şindi bizdä, ani muzeydä o te bölä, bölä ölçüdä. Vardı onda taa büük, taa üüsecik. Skemnelär dä bunnar ölä sıradan skemnä, bunu herkez var nicä yapsın. Bir parça tafta, iki-üç orada dal, yonmuşlar, paklamışlar, koymuşlar, erleştirmişlär. Sora başladı taftalar bizdä peydalanmaa, da başladı taa delikat skemnelär peydalanmaa. Bu bizä ne gösterer? Bu diil sofra sofra gibi, sade ani aylä otursun. Burada çok, çok önemli onun şekli. Görersiniz, o tombarlak şeklindä. Tombarlak. Demäk, te aylä te toplanêr, toplanêr, da o, te bu sofra hep bütün ayleyi bir erä toplêêr. Çünkü bakınız şindi ne olêr. Şindi biz oturêrız te şindiki, deeriz te masalar, stol, kim ne sölersä, onnarın köşeleri var. Te bu köşelär bizi biri-birimizdän ayırdı. Da büünkü günnän probleması, nesoy insannar biri-birindän uzaklaştılar. Te ayledä dä baba uşak arasında, ana uşak arasında baalantı kopêr. Baalantı kopêr. A burada bütün aylä bir erdeydi. Hem te bu açan oturardılar sofraya, hepsi yapardılar stavrozunu, hepsi yapardı dualarını. Büünkü gündä te çok yazık, te biz sayêrız kendimizi hristian insannar, te kliselerä insannar gider, ama te bän söleyim sizä doorudan, pek ölä görmedim, ani taa oturmadan sofraya dualarını yapsınnar. Da, bendä var tanıdıklar, te yapêrız dualarımızı, neysä, da ölä oturêrız. Da hem kim, neysä, kimdän başladardı bu sofraya oturmak? En büük yaşta insandan evdä. Bu ancak da olsun, neysä, däduları, aylenin dädusu ya da manisi, bakarak kim taa büüktü yaşta. Da o ilkin o duasını yapardı. Dua edärdi Allaha, ani bu bereketi verdi, bu sofrayı doldurdu, ani bu imäk var büünkü gündä. Da sora neysä oturardı da ilk kaşıı o alardı. Ölä vardı evelki, neysä, adet. Ani en yaşlı insan sofrada ilkin o dadêr o imektän, da sora başlêêr hepsi dä imää. Devleti. Burada var sofranın üstündä türlü-mürlü, görersiniz te, evelki çanak, kaşıklar çeşitli. Hem te tuzluklar da. Te var burada iki tuzluk, bu deyelim, yonma aaçtan. Te bunda, hem bakınız, burada iki bölüm. Uşaklara sorêrım, nesoy düşünersiniz, neçin te bu iki bölüm? Annêêrlar onnar, ani tuz lääzım olsun. Bir da diil, bir tarafta tuz durar da, öbür tarafta şeker. Deerim, diil şeker. Deerim, o vakıtlar bizim insannar bilmärdilär şekeri. O şeker kıtlıydı. Deerim, düülmüş kırmızı biber. Deerim, o zaman adettä bizim imeklerimizdä mutlak lääzımdı düülmüş kırmızı biber. Devleti. Bu da çamurdan da sayılêr, toprakta pişmiş bir tuzluk. O da raritet. O bilä işlär bän may görmedim, söleyim sizä doorudan. Şindi ne bän te annattım sizä, bu sade bir küçük payı. Bunu var nicä taa annatmaa. Çünkü var burada başka eksponatlar da, sayılêr bu annatmayı genişletmää. Siz te şindi gördünüz, göreceniz. O bizim kulturamızın en önemli payları.